abaw. Bantay dot, pas dot, bantay dot. Sudlan ka dot. Ala. Let mga idol. Local Enduro Finalet. Ay, wala pa. Local Enduro Finalet. Nadia Dudot Trail Vlog. Tion, abaw. Welcome, malad. Nga pa dia kin si Kwan. Pangalan na ni Kayla. Wow! Sirit siya baw. Siya naka-uljat deh. Kin inolos. Oy. Kin inolos. Palo bay abaw. Malad. Welcome. Ala ka, grabe oh. Wow. Tuwara. Dudot ika-2 sa pinakalas. Tanaw na to kinsay una mo gawas. Alright, kin hinulos gyud. Palo bay adjon palad. Alak ka abaw. Welcome. Grabe kin inulos. Oy, tumba siya ba, tumba. Alright, welcome. Ano ba itiyon? Kuha na dudot. Bantay dot, pas dot, bantay dot, sudlan ka dot. Ala. Sayang siya ba? Alright, sinulos siya pa na. Bakbakan ay by Aljon Palad. Nakuha ka rin si Dudot. Bantay Dudot. Ala. Diwal na. Diwal na si Dudot. Diwal na. Ako nakaingangan Dudot.
Alright, Kinkin Hinolos gapon ha. Follow by Aljod Palad. Kinkin welcome. Oy. Agay, plat. Plat Kinkin, plat. Plat na ligid ni Kinkin, oh. Hala ka. Sa lima na siya, baway ka na. Laos sa idodot. Laos sa idodot. Laos sa idodot. Alright, white flag. White flag. White flag na, white flag. Agay. Agay, nakuha gid. Last lap. Ay, dudot. Agay, hagba na sad. Alright, waiting for ticket vlog. Waiting for ticket vlog. Kinkin Hinolos sa Aljod Palad. Alright, champ. Wata kabalo kay scoring man eh. Kinkin Hinolos ang nag-burst karon. Aljod Palad din ang sikan. Alright. Ang atong ikatulo ano eh. Cityon. Atong ikaupat dayon si Kinkin welcome. Plato, sayang kayo na plat yung motor sayo. Alright. Kinkin welcome atong ikaupat ang kalima dayon is abaw. Right, congrats mga idol.